Urang bahari pamali banar batanam kaladi lalu diandak di palatar rumah atau dalam rumah. Isaratnya mun banyak maandak kaladi di dalam rumah atau di palatar, apalagi nang sakampungan nang maandak nitu. Ini ujar jua pang. Maka di kampung nitu akan tarjadi musibah banjir karna tanaman kaladi nitu tanaman yang khususan atau ada keistimewaan. Bazikir, memohon turunnya hujan nang labat kepada Allah Ta'ala. Sama kita jangan baingun katak atau kuduk di dalam rumah. Karena binatang ini bazikir memohon hujan. Inya kada tapi bakitab pang ilmu papadahan nang bahari ini nih. Lalu kadang dianggap mitos oleh buhan kita, oleh buhan pian, oleh buhannya jua. Caka pian tahu zikir nang diucapakannya nitu, pasti ada rahasianya. Jadi sadang ai dibulikakan kaladi nitu. Bulikakan ka tampat asalnya, di rawa-rawa, di banyu. Kalau secara biologi, kaladi nitu menyerap air, menyerap banyu. Amun tukang serapnya dicabut, kadada lagi inya pamakan banyu nang manyarap banyu tuh. Nah, jadi kada salahnya lah. Kada salahnya kita maasi papadahan urang tuha bahari. Tasarah pian handak percaya atau kada.